Ghulâ ri'-bâri'na maso' ma' sakè' mendadak. Mendadak maso' ma' sakè' sampè' dar ta' sadar, èlèng-tampèlèng bân dokter. "Pak, Pak, Pak." Èlèrèk bân ghulâ binè', jân put masemaput ghulâ. Iyâ, ghâllu. Bhender. Iyâ, iyâ, ta' ollè, kok. Tèngghâl sakalangkong. Mon ta' sanèka, sampèyan ngaka otang, Ka'. Dhâddhi, mon sambi bâk-lâ jâ-ghâjâ'in sanèka, sampèyan. Saè. Pon. Ternyata kabhârâng-sabhârâng sè maso'. Wah, ka Jhâbâ èkabhârraghi stroke. Bâdâ sè ngabhârraghi la sobung omor. Bâdâ sè ghighir. Ghighir asli. Awa, sèdhâ-sèdhâ dâ' remma èko. Bâdâ emma tang onjhângan rèpa èko. Abo, bo, bo. Orèng la matè. Padâ remma tang onjhângan. Jhân ghulâ, ya Allah. Dhâddhi berarti ghulâ pon, anu, kon, jelas ghulâ pon ghi' ta' matè, nè. Jhâ' ta' patè kè'èman. Ghun kè'èman onjhângnga jârèya. Ya Allah. Ma' dâ' iyâ mon ta' patè terkenal è langngè'. Ghulâ nè onèng dâri Ka' Juhai. Èpar ghulâ, lowai. Bâh, iyâ, hai, èko bâjâ. Maso' ma' sakè' ongghuwân, iyâ. Bâh, bâh, dâ' remma tang onjhângan, iyâ. Adhu, ya Allah, can ghulâ. Bâdâ sè nabong, la dâpa' ka Larasati. Padahal ghulâ bâdâ maso' rumah sakètta, anu, Bu Tati kassa', Kusuma kassa'. Bâdâ sè nabong. Tako' pas ta' entar. Orèng la matè, iyâ, ghuru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin. Wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Samahatal ulama al-a'izza, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ pangasuh pondhuk pesantren, sadhâjâ pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, sè sadhâjâna abdhina molja'aghi tor abdhina na'zimi, secara khusus ajunan sè molja Kiai Khalilur Rahman, Kiai Fakhrur Razi, tor sadhâjâ kiai sè laèn, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Yang terhormat Kepala Dhisa beserta sadhâjâ aparatur èpon. Yang terhormat keluarga besar Bapak Sunardiono, sè malem arè samangkèn mabâdâ acara parnyo'onan karna ampon dâpa' 1000 arèna dâri wafatèpon almarhum sareng almarhumah sè èkasebbhut è bingkèng, Siti Maryam Rusmiyati Yozinal Rusdiana. Malar moghâ beliau-beliau èsapora'a sadhâjâ dhusana, èpasalametta dâri sèksa kobhur, bân malar moghâ beliau-beliau èparèngna husnul khatimah. Kaulâ ajunan sapanèka jhughân. Sadhâjâ para rabu hadirin, ibu-ibu hadirat rahimakumullah. Sobung hal sè palèng parjhughâ tor pantes ngabitin pamator abdhina malem arè samangkèn salaèn talaffuz alhamdulillahi rabbil alamin. Attas sadhâjâ nè'mat sè èparèngaghi sareng ajunanèpon Allah. Secara khusus bhâdhân kaulâ sareng ajunan malem mangkèn ghi' èparèngè sehat. Alhamdulillah, ghi' èparèngè tekka hajhât alako kabhâghusân, sèngghâ kasehatan bân lanjhâng omor tettep alako bhâghus ka'dinto, malar moghâ dhâr ta' dhuli ècabut sareng Allah. Para rabu sè abdhina amolja'aghin, è nalèkana bânnya'-bânnya' du'a, bhâdhân kaulâ sareng ajunan bânnya' mangghi'in du'a anyo'on barokah lanjhâng omor. Bahkan bâdâ sèttong du'a, du'a seppo. Sè molaè lambân-lambâ' mènabi rèng seppo ta' toman adhinggâllaghi du'a panèka. Biyasana mènabi rèng dhimèn kènto Nur Fuad, Kanzul Arasy, kan bâdâ sè nèka nèka. Ka'dinto ta' toman. Adina du'a panèka, nèka du'a palèng seppo. Nur Fuad. Bâdâ sè adhâbu Nur Fuad ka'dinto ca'èpon Nurun Nubuwah, cahaya kenabian. È dhâlem du'a ka'dinto ca'èpon abdhina, inti dhâri du'ana. Ka'dinto para rabu aropa'aghin sèttong keinginan sadhâjâna manossa. Al-Wadud Dzul Arsyil Majid, tawwil umri. Sè bâdâ sanèka. Wa sahhi jasadi, waqdi hajati, wa aktsir amwali wa auladi, wa habbibni linnasi ajma'in, wa taba'adil adawata kullaha min bani Adam alaihi salam. Tawwil umri, palanjhângaghi omor abdhina. Wa sahhi jasadi, pasèhattaghi bhâdhân abdhina. Wa aktsir amwali wa auladi, pabânnya'aghin arta tor ana'-ana' abdhina. Padâ bhuto nèka. Èngghi, kan? "Wa habbibni linnasi ajma'in." Tolongin, ya Allah, abdhina parèngè mahabbah, sèngghâ pas èkalèburin manossa sakabbhiyânna. Kan du'a anu, rudal nèka. "Wa taba'adil adawata kullaha." Jhâuwaghin, ya Allah, al-adawah, permusuhan. Nyo'ona, ya Allah, jhâuwaghi dhâri permusuhan-permusuhan kullaha sakabbhiyânna. Moso-moso jhâuwaghin. Min bani Adam alaihissalam, dhâri sakabbhiyânna katoronna Nabbhi Adam. Manossa ka'dinto. Dhâddhi, intina ka'dinto, pertama, nyo'on lanjhâng omor. Aponapa ka'dinto ma' èpènta? Kaulâ pas èmot bâdâ sèttong carèta dhimèn, bâdâ duwâ' kanca sè ta' ghellem apèsa. Pangaterrona sèttong, terro sèdhâ'â è bâktona paperrangan. Bân bâdâ perrang, kènto sahabat èngghi. Bân bâdâ perrang, kènto kaduwâ kènto lo ta' osa soro, la pas mangkat. Jhâ' terro matèya, terro sèdhâ nèng paperrangan duwâ'na. Jhâ' la daftar. Nèka unik nèka. Mon mangkèn malarat rèng bângal, mon nyoro bânnya'. Sè ta' mangkat dhibi'. Orèng sè pèpis seppa mon. Orèng sè sabâ' garda terdepan. Sè nyoro iyâ ta' mangkat. Ka'dinto, bhunten ka'dinto. Bânnè nyoro, mangkat kaduwâ. Pajhât lebur-leburna ka'dinto. Artèna mon bâdâ paperrangan, perpan santan-santan paperrangan, perpan ka'dinto, perpan berkecamuknya perang, langsung aghâlui bâ' ka tengnga. Ternyata sè tekka hajhât nèng kasorang. Sè sobung omor. Sèttong nènè ta' lem sobung omor. Iyâ, jhâ' rèng sobung omor nèka pastè, Ka'. Pastè ta' bisa. "Man lam yamut bis-saifi mata bi ghairihi." Orèng sè ta' matè peddhâng, pagghun matè salaènna peddhâng. Dhâddhi, orèng sobung omor ka'dinto bânnè kèng karna disebabkan sebab. Nèka sè katello ka'dinto ca'èpon kèng rombongan. Rombongan sè panyakèt ka'dissa'. Kèng panyakèt sè dhimèn ka'dissa' anyama Covid-19 hanya sebab èstona ajhâl. Mangkana Sayyidina Ali adhâbu, Sayyidina Ali adhâbu, "Benteng terkuat itu adalah ajal." Engko' enjâ' ta' du'a apa, kèng engko' mon masalah kasalameddhân, benteng terkuat rè ajhâl. Makè la dâ' remma mon ghi' ta' dâpa' ka ajhâl, ta' kèra matè. Kèng makè adu'a apa mon la dâpa', iyâ matè. Nèka anona, ponapa cerdassa Sayyidina Ali. Mangkana Sayyidina Ali ka'dinto adhâbuna, "Benteng terkuat ajal." Apa ma' ko'-tako'a? Sanèka. Pon, singkat cerita, sè sèttong nèka ngennes polana ta' sèdhâ paperrangan. Baca manongko tangkat arowa. Arowa tekka hajat, arowa sowarghâ, arowa sowarghâ. Konon katanya, akhirnya beliau itu wafat biasa. Sè sèttong nè, sobung omor biasa. Sobung omor bânnè kèng karena paperrangan. Pas dâteng ka sala sèttong sahabat mereka, kènto ternyata sowarghâna tèngghiyân sè ta' matè paperrangan nèka. Padâ sowarghâ kèng, Ka'. Kèng grade ghuru ongghâ'ân sè ta' matè paperrangan. Akhirnya mator, "Ponapa ka'dinto maksoddhâ?" Ternyata para rabu, orèng nèka mon lanjhâng omor, ghi' bisa pa'-mateppa' kalakowan. Paham, man? Ghi' bisa pa'-mateppa' kalakowan. Nalèkana pa'-mateppa' kalakowan ka'dinto kongang makè dârâjhâddhâ ongghâ. Kor sabbhâr ajhâlânnaghin kalakowan, kor sabbhâr ajhâlânnaghin proses kehidupan, ka'dinto sè jelas para rabu, ka'dinto ghi' andi' arepan. Arepan ponapa? Arepan tèngghiyân. Malar moghâ kènto, sè samangkèn ghi' lanjhâng omor, bâdâ arepan kaangghuy lebbi tèngghi dârâjhâddhâ. Coma, bâdâ coma'an nèka. Jhâ' pon è kèyaè penceramah ghâruwa lambâ' almarhum Kè Sowi Asis ghâruwa. Penceramah lambâ' Kè Sowi Asis, Proppo. Beliau adhâbu sapanèka, "Bâdâ orèng nèka lanjhâng omor, bâdâ orèng nèka lanjhâng odi'." Ghi' enga' bhâ ghulâ. Lanjhâng omor nèka artèna napa, para rabu? "Thala umruhu wa hasuna amaluhu." Lanjhâng omorra, bhâghus lakona. Buru lanjhâng omor. Kèng mènabi orèng èkèrè "Thala umruhu wa sa'a amaluhu," ghânèka lanjhâng odi'. Lanjhâng ta' lem matè. Kèng kalakowanna ta' eddhep. Ghuru nyaman lanjhâng odi', ghuru. Lah, ghânèka po-ampo matè ghi' ta' matè. Ma' sapanèka, jhâ' mon matè pas orèng pas ngoca', "Ngèddhâ ko' mon satèya. Matè orèng laèn." Ghellânon-ghellânon. Ta' langkong sè ngajhâk dhung pegghellân. Sèalan dhibi' ghulâ èyonjhâng. Din-dhâddhin sè palèng nako'è, din-dhâddhin rèng ghi' odi' ghuru. Bhunten, saporana, saporana. Apa, Nip? Oh, nah. Nip. Aduh, la. Ampon, Nip, ampon, Nip. Ya Allah. Tako' jârèya, wah, lagghu' dur-nyolodur ka sowarghâ. Ghulâ cè' tako' mon rèng-orèng ghâdhâ-ghâdhâ. Ko' dur-nyolodur maèn ka sowarghâ, man temmo neggu' HP, saè kè. Ah, mon saè kè. Aduh, ya Allah. Jârèya rèng dâ'-madâ' remmen. Wis, mon. Kèrèngaghi. Din-dhâddhin ghi' dhi'-odhi'. Mon din-dhâddhin sampon sobung omor, ghur bisa halusinasi. Orèng nèka mon la tako', makè sakerressa ka tèkos èangghep din-dhâddhin. Kan èngghi, kan? La tako'. Jhâ' pèra' bâdâ orèng ngal-bâbângal nèka maca'an ayat kursi. San bâdâ monyèn kocèng, "Wala ya'uduhu." Bânnè bângal, ghuru. Kèng mon din-dhâddhin ghi' dhi'-odhi' kan itu jelas polana pengaruhnya jelas, mudaratnya jelas. Sèngghâ orèng sè dhâddhi din-dhâddhin ghi' dhi'-odhi' ka'dinto bilâ ampon matè. Wal abdul fajir. Bilâ bâdâ manossa ka'dinto, manossa sè fajir, sè jahat ka'dinto. Bilâ sobung omor, yastarihu minhul ibad. Maka orèng-orèng sè odi' ropa istirahat nalèkana ghânèka matè. Senneng, ma' ta' la matè la bilân, ya. Wal bilad, naghârâ-naghârâ ropa aman mon ghânèka matè. Wasyajar, ju-kajuwân nèka aman. Wad dawabu, binatang-binatang ternak ghuru makè sapè. Aman, capo' adâ' orèng ghânèka. Ta' patè pindhâ'ân kandhângnga rowa. Ta' langkong, ta' langkong. Saporana, ghi, saporana, ghi. Saporana. Polana la para' korbanan mangkèn. Ka'dinto. Huh, mènabi lanjhâng omorra, barokah omorra, pas kalakowanna bhâghus, pas bânnya' aberri' manfaat ka orèng laèn. Abit sèdhâna pon ollè 100 taon, tettep dikennang kantos samangkèn. Tettep dikennang. Abdhina pas èmot ka Syaikhona Kholil, tèngghi. Ponapa kèng makalowar sakalèyan, napa pas ta' makalowar polè, tèngghi? Syaikhona Kholil, kan. Apa napa kèng limited edition, kan? Hah? Ya, limited edition. Kaulâ mon ta' langkong. Mon bâdâ pesantren, pengasuh pesantren nèka wali, bânnya', bânnya'. Bânnya'. Dhâddhi bâdâ kèyaè seppo, pengasuh pesantren, wali, bânnya'. Jhâ' coma bâdâ kèyaè, sè kèyaèna wali, trè-santrèna pas èpawali. Yâ, ghânèka sè ghi' sobung roma. Malarat. Mala Kè Syaikhona Kholil ka'dinto bisa abentuk santrè-santrèna wali, bânnè ghun santrèna malolo. Pottrana santrèna pas wali jhughân. Santrèna santrèna wali jhughân. Adhu. Bânnè ampon. Mènabi Syaikhona Kholil. Ta' onèng bârâmma kèng carana kèra ghuluna. Mon ghulâ segghut mator ka keluarga besar Syaikhona, mangkèn bânnè piyo' èngghi ponapa dibâbân piyo', kerpek. Kerpek sè bâbâ nèka pon kerpek, sè bânnya' kerpek mangkèn. Mon sè piyo' èngghi Ki Zubair ghi' bhuru kassa, Ki Zubair Muntasor, Ki Abdullah Sakhal, bhuru piyo'. Dibâbâna kènto ampon kerpek. Ghulâ segghut mator. Ra. Mènabi Syaikhona Kholil ka'dinto ra kan ampon produk, jhâ' sakèngnga produk, ampon produk. Pabrik nèka ma' pas cè' pas sabârâmpa cara. Nah, nèka para rabu. Mandhâr sampèyan dhâddhi pabrik sè saè kèya. Yâ, dina mangkè pas ta' wali, dhu jhâ' pan ta' wali, kèya. Yâ, tèngghâl mangkè abâ' nga' ghulâ Musleh la ta' wali, ana' ta' wali, yâ la dina. Sè pentèng bâdâ manfaat ka orèng laèn. Nah, paham? Amin. È pottrana sampèyan amanfaat ka orèng laèn, bâ'-abâ'ân jhughân amanfaat ka orèng laèn. Ka'dinto sè kabhuto. Bân ulama dhimèn sè adhâbu, "He manossa, waladatka ummuka, waladatka ummuka bakiya, waladatka ummuka yabna Adama bakiya, wan nasu haulaka yadhakuna surura." He manossa, bâ'ân jârèya èlahèrraghi bân embu'en. Embu'en ro nalèkana lahèr, bâ'ân jâ dhâddhi bhâji', dhâs, nangès bâ'ân. Ghi' bhâji' ro. "Wan nasu haulaka yadhakuna surura." Manossa-manossa sè bâdâ è seddhi'na bâ'ân, sè nyapot bâ'ân ro adâ' sè nangès. Aro aghellâ' kabbhi. Èduding èlongnga, èlongnga padâ bân bâ'ân, yâ, Bu'. Apa iyâ, Lè', jhâ' tangana. Kèng coba abâs cangkemma ta' padâ bân kaka'na. Iyâ, jhâ' rèng ollèna sè kaduwâ, Bu'. Iyâ. Terra kajâ. Ma' anu, iyâ, Bu', kè' sakè' tabu' kol bârâmpa terros nèka. Sè bhâji' nèka nangès. Maka usaha'aghi, he, empèyan manossa, nalèkana ghu'-lagghu' sobung omor, bâlik. Sampèyan sè mèsem, sampèyan sè aghellâ'ân. Orèng kabbhi sè sobung, sè èdina bân sampèyan, dâ' remma orèng sè pas nangès. Allah. Kèng ghulâ sè sossa, tako' ghun nya'-tanya'aghi. Anu, ro, Kè Musleh, ro, dâ' omor. Bilâ? Acora dâ' apa, ro? Ghulâ ri'-bâri'na maso' masakè' mendadak. Mendadak maso' ma' sakè' sampè' dar ta' sadar, èlèng-tampèlèng bân dokter. "Pak, Pak, Pak." Èlèrèk bân ghulâ binè', jân put masemaput ghulâ. Iyâ, ghâllu. Bhender. Iyâ, iyâ ta' ollè, kok. Tèkèl, tèkèl langkong. Mon ta' sanèka, sampèyan ngaka otang, Ka'. Dhâddhi, mon sambi bâk-la jâ-ghâjâ'in sanèka, sampèyan. Saè. Pon. Ternyata kabhâr rong-sabhârâng sè maso'. Wah, ka Jhâbâ èkabhârraghi stroke. Bâdâ sè ngabhârraghi la sobung omor. Bâdâ sè ghighir. Ghighir asli. Awa, sèdhâ-sèdhâ dâ' remma èko. Bâdâ emma tang onjhângan rè, Pa', èko. Bo, bo, bo. Orèng la matè. Padâ remma tang onjhângan. Jhân ghulâ, ya Allah. Dhâddhi berarti ghulâ pon, anu, ghulâ, jelas ghulâ pon ghi' ta' matè, nè. Jhâ' ta' patè kè'èman. Ghun kè'èman onjhângnga jârèya. Ya Allah. Ma' dâ' iyâ mon ta' patè terkenal è langngè'. Oh, mènabi Ra Tohir sè ghi' sèdhâ. Sènga' bânnya' orèng put-samaput, Ka'. Èngghi, Ra Tohir tabâta. Sè sèdhâ. Sènga' mon è compo' bânnya' sè samaput. Anu, bânnya' sè bu'-rebbu'. Na', anu, ta' kerja. Molar kerja. Ghulâ ma' waè ghighir. Ghi' ta' matè lagi. Apa? Jhâ' matè-matè. Dâ' remma èko. Bâdâ remma tang onjhângan. Ghulâ nè onèng dâri Ka' Juhai. Èpar ghulâ, lowaè. Bâh, iyâ, hai, èko waè. Maso' ma' sakè' ongghuwân, iyâ. Bâh, bâh, dâ' remma tang onjhângan. Adhu, ya Allah, can ghulâ. Bâdâ sè nabong, la dâpa' ka Larasati. Padahal ghulâ bâdâ maso' rumah sakètta, anu, Bu Tati kassa', Kusuma kassa'. Bâdâ sè nabong. Tako' pas ta' entar. Orèng la matè, iyâ, ghuru. Jadi, nèka mangkèn maèn tes-tesan, ya. Torè ghering dhu sakejjhâ'. Mon orèng padâ sè èman, pangoca', "Adhu, adhu, apa?" Mangkana torè, ghulâ anapa ma' carèta nga' nèka, Ka'? Ghulâ bâdâ maksodda, saporana bâdâ maksodda. Napa? Berarti manossa nè ta' nèng ambuwâghi. Torè nyango dhibi'. Jhâ' rep-ngarep tahlilan dhi' orèng, jhâ'. La, la, jhâ' rèya kok ghi' ta' matè lagi, gitu. Dhâddhi, la, ta' nèng rep-ngarep, ta' nèng rep-ngarep dhi' orèng. Dhâggi' pangoca' enjâ' tang tatangghâ bânnya', tang bhâlâ bânnya', tang ana' bânnya', tang, la, la. Empon, empon, empon. Empon. Tapè mon ghulâ bân panjhennengngan pajhât la onèng jhâ' abâ' ka'dinto akan melakukan kepada sebuah perjalanan panjang, maka bâ'-abâ'ân kodhu bânnya' nyango. Bilâ abâ' nèka, abâ' ka'dinto nyango dhibi', hebat. Parkara kèng bâdâ orèng sè nyangona, sakalangkong. Tadâ' sè nyangona, tadâ' masalah, persediaan bânnya'. Lerres, ghi? Ghulâ taon 2008 haji pertama, haji terro, haji ollè jhâ-ngajhâ. Jhâ' molèyan dhi' otang sasetoran. Èngghi bânnè anu, andi' otang sasetoran. Rèng sajhârâ bânnya'. Bâ', èsako ta' mabisep sajhârâ'ân, koro mala pola. Hah? Bâ', bhunten, ongguwan. Torè, torè abhânta kor padâ kat-sapakat can Dulmawi. Kor padâ, kor padâ kat-sapakat. Pas ta' èparèngana napa èngghi? Kan èngghi. Lu jhâ' makè ghun umroh, bânnè haji makè ghun umroh, bâ' bânnya'. Bun, Bun, ribârin, bânnya' abin. Bânnya'. Oh, ta' sa-kasa, iyâ kèng cerrè'. Ngèlè, bun, bun. Wah, wah, ya, kèlè, bun. Ngarawa, no, mon pas tang ra'yat sajhârâ kabbhi, kok, ora. Palang, kok, kok. Ghulâ nèka, Masya Allah, ghulâ berangkat èngghi jhâ' taon 2008. Ghulâ kènè' binè' ngoca', "Bâdâ pèssèna sè èkasango. 2.500.000." Adhu, ollè apa jâ, Lè'? Ghi' tadâ' catering bilân taon 2008, nyango dhibi' bherrâs napa korowa. Mon mangkèn kan catering, ampon. 40 hari bâdâ catering, ampon. Buntu'an. Ghulâ tadâ'. Dâpa' ka Sukolilo pas èberri' anu, living cost 1.500 riyal, 1.500 riyal. Per orèng 1.500. Nekko'. Bhunga jhâ' ollè 1.500, 3.000 kaduwâ. Kèng bânnè binè bâng ngoca', "Jhâ' kabâlânjhâ nèka, Mas." "Bâgâbâi apa?" "Apa sajârâ'ân?" Adhu, iyâ, iyâ. Dâ' remma. Iyâ, mayu sambi tako' bâdâ pa-apa, ro. Iyâ, kèng jhâ' kabâlânjhâ, Ma'. Iyâ. Ongghu dâpa' ka bârâ' nèka, masyaallah. Nispa jhâ' nispana. Ma' ta' nispa jhâ' orèng bânnè padâ bân sampèyan terro motor anyar, ro. San dâpa' ka Mekkasân, bâh, malolo nyalèp sè katerro. Èngghi kan, coba sampèyan, terro mobil anyar, terro sepeda motor anyar, bâs aghi dâpa' ka Mekkasân. Nyalèp ro sè katerro. Ta' kèng cobâ napso. Nyalèp, ngari ko' sè katerro ko'. Lah kènè' dâpa' ka bârâ', Pak. Duh. Iyâ jhâ' rèng binè'an, ghuru, jhâ' la binè'an, nyè, ko'. Dâpa' ka Madinah, nyè. Emmas dâ-modâ, nyè. Bi' ghulâ lèrèk. Embu, embu, embu. Aram nè paghun bârâ' no', ghulu no' èbher, ro. Ah, nyè, ko', anu, kalambhi kasè, anu, kan. Duh, ya Allah. Pertanyaannya adalah, pertanyaannya, mon ghun ka Mekka nga' ghânèka pèra' ghun ta' patè nyangko la apes nga' ghânèka èro-terro bân sè laèn. Madâ remma mon ka akhèrat nga' ghulâ, Pak? Mon ghânèka ghi' bâdâ kancana, sepas-apasna ghi' ngennèng ngènjhâm, sepas-apasna ghi' ngennèng mèntaè tolong. Mon ghulâ bân sampèyan la dhâddhi almarhum, almarhumah. Bu, almarhumah. Almarhum, almarhumah. Jhâ' ko'-tako' rè titel papan rè almarhum, orèng sè èkabellâsè bân Allah. Makè ma' tako' ka almarhum. Èkabellâsè Allah, sapa sè ta' terro? Kèng pèra' ghun la kadhung cekka' ka rèng matè, ro pangètèk. Bukan èngghi, kan? Lah, ka'dinto, kaulâ bân sampèyan bilâ ampon maso' ka dâlem kobhurân, kanca la dâ' kancana, mènta'a carèta, mènta'a kabhâr orèng sè odi' mènta'a kabhâr la ta' bisa ngabhârin. Kontak sudah tidak ada, nomor telepon tadâ', dâ' tower. Ngangghuy kartu apa? Ngadhung apes-apes. Kèng ghun ma' pojhur, salah satu jalan Allah adalah rèng-orèng sè ghi' odi' ka sè èpamèmpè bân orèng sè sobung omor. Dhâbuna Kè Nor ka Monèng, Karanganyar, Kè Nor, Mas. Dhâbuna Kè Nor ka Monèng. Anu, Musleh, ka kaulâ. Mon bâdâ orèng amèmpè rèng matè, napa sè èkadhâbu bân rèng matè kassa'? Ghu sè ta' kèra co-ngoco. Polana la bâdâ nèng alam hak, maka sè èkadhâbu pastè bhârâng hak. Sanèka. Dhâddhi ompama, "Cong, ko' mellas, Cong, lem kobhur, Cong." Pajâgâ sampèyan. Mèmpè apa ko' malem? Pas nga' mata enga'. Polana mon ngoca' mellas, rè, "Aduh, sarbâ, yâ, Pa', rè." Sarbâ, yâ, Pa'. Ta' langkong nyo'on sapora, nyo'on sapora. Ana' nèka pangèstona ta' padâ, Pa', bân bâ'-abâ'ân pangèsto ka ana'. Tèngghi napa bhunten? Èngghi. Èngghi nèka. Tuan rumah satarètanan nèka peduli ka sè sobung omor. Nèka teppa' ka rèng ontong nèka sè sobung omor. Paghi' ngonjhângaghi para masyayikh, sedekah rèng sabârâng. Masyaallah. Mon teppa' ka bâ'-abâ'ân, bâ' sanèka aku lagghu' nèka ghun pertanyaanna. Tako' pas hesep. Tako' pas ngoca', "Jhâ' ro'-toro' mon ko' laèn aliran." Tako' padâ iyâ. Ko' laèn aliran, ko' kèng tako' sè makalowar sedekah. Pas noro' aliran laèn. Polana mon aliranna kita apa jhât la pèlak, Pak. Bâk berrâ' la kan, rajâ biaya la kan. Tong-tong wa duwâ' sampè' pètto', marè pètto' 40, marè 40 100, naon sèttong, naon duwâ' 1000, marè sanèka haul. Rajâ biaya, kèng peduli kita. Mon sè laèn, yâ bilâ marè, marè la dâpa' la. Modâ. Selesai, selesai. Kèng sanèka, bâdâ minus plus sakèya. Bâdâ anu, mon sè kita nèka, mon teppa' ka rèng sè nakal, pas ngambuwâghin pètolongan dâri orèng. Nèka mon sanèka. Tapi mon kelompok mereka, ghuru apa? Mabhâjeng ibadah, Pak. Karena tidak meyakini pertolonganna orèng sè odi' ka sè matè. Bâdâ min plus lagi mon polè. Jhâ' torè bismillah, kaulâ mator molaè mangkèn. Empèyan andi' manhaj akadhi panèka. Manhaj ahli sunnah wal jamaah kadhi kaulâ bân ajunan samangkèn kèto bisa ètolongin bân orèng laèn, tapè sènga' ka'dinto. Jhâ' pas titik nèka koma, dhin dhibi' bânnya'. Bilâ nèng dhibi' bânnya', orèng ka'dinto pas abhânto. Kènto teppa' ka manossa sè bhâghus, manossa sè ontong, manossa sè bhâjrâ. Kèng ca'èpon Habib Salim Asy-Syatiri, kaulâ mangkèn nèng è keterangan bân pernah èdhâbui bân sala sèttong santrèna. Kèng mon bâdâ orèng ghi' odi' nè sangat peduli ka orèng sè sobung omor. Bisa kalabân du'a, bisa kalabân sadhâka. Peduli ka orèng sè sobung omor, maka ca'èpon ghu'-lagghu' bilâ abâ'na sobung omor, ka'dinto dikettok, èpakenceng orèng-orèng sè ghi' bâdâ omor nolongin abâ'na sè ampon sobung omor. Bahkan Mas Abdul Azim, nèng è videona kassa', adhâbu, "Kaulâ èdhâbuin, mon lèbât è pèngghirra kobhurân, soro kèrèmè Fatihah, soro kèrèmè ca'-bâca'an. Ghuru orèng sè bâdâ è dâlem kobhur, ghuru pas sanèka, jhâ' adu'aaghin. Mandhâr orèng rowa sehat, lanjhâng omor, dârâ ghi' alèbâdhâ dinna' polè." Wah. Bâdâ sanèka. Sampèyan atanya, "Masa' jhâ' la matè wa' ghi' adu'aaghi, Kè?" Ikuti berikut ini. "Inna a'malakum tu'radu ala aqaribikum wa asyairikum minal amwat. Fa in kana khairan istabsyaru bih, wa in kana ghaira dzalika qalu, Allahumma la tumithum hatta tahdiyahum kama hadaitana." Saongghuna amalla sampèyan kabbhi, he orèng sè odi', tu'radu èpapaddhâng, ditampakkan, ala aqaribikum wa asyairikum minal amwat, atas la-bhâlâna sampèyan, kerabat-kerabatnya sampèyan sè ampon sobung omor. Nèka nè, kalakowanna keluarga besar mangkèn sè mabâdâ nè, èlaporraghi papaddhâng ka tello' keluarga. Paddhâng, jelas nyerèdhâp. Fa in kana khairan, mon bhâghus kalakowanna, istabsyaru bih, sè sobung omor pabhunga. Wa in kana ghaira dzalik, bilâ ta' bhâghus, qalu, pas adu'a orèng sè bâdâ è dâlem kobhur, "Allahumma la tumithum hatta tahdiyahum kama hadaitana." Ya Allah, nyo'on jhâ' pamatèyaghi ka sè la-bhâlâ sè ghi' mellèr. La-bhâlâ sè ta' ghenna, to-poto sè ta' ghenna, nyo'on jhâ' pamatèyaghi, Ghustè, sampè' ajunan aparèng pètodhu, akadhi ajunan ampon aparèng pètodhu dâ' ka abdhi dâlem sadhâjâna. Itu apa sih maksudnya? Analoginya seperti ini. Bâdâ rèng dhisa kanto merantau ka Bali bân ka Jakarta. Molè tellasan, eppa' bân embu'en nèka èlè-ollèyaghi, ta' ghung-tangghung lè-ollèna, Ka'. Bânnè ghun jhâjhân. Kulkas dua pintu. Ya, pabekko. Kemma lebur. Eppa'na lè pabekko. Èpadhâddhi es batu, ya, Nom. Alhamdulillah, kalangkong, Nom. Waduh, la padâ sabâto'an. Pabekko. Kulkas dua pintu. Sèttongnga ollè AC. Wuh. Masya Allah, pokon mon sè nyama ana'na. Lak-pèlak. Molè, kèng pas ta' lem akor satarètanna. Eppa'na pas ngoca', "Cong, kulkas ro cellep, Na'. AC ro cellep, Na'. Kèng kalakowanna bâ'na kabbhi jârèya mapotthon karo bârâ' tètèt, è." Arapa rè kè matè kerètè? Anu neng ara kè, apa no? Baterena tadâ' rè ngara kè. Wis. Padâ bân sanèka, Ka'. Lalangkong. Bânnè nyinggung. Kèng ghun adâ'-kandâ' ro. Begini ceritanya. Empèyan nèka mon la pa'-dâpa'è rèng seppo. Puh, ghâjâ' èparajâ malolo. Èsadhâkaè bân sampèyan ta' ghellem. Satarètanan nèka kompak sampak bilâ pa'-dâpa'an rèng seppo. Sadhâkaè rèng seppo. Alhamdulillah. Kulkas dua pintu rè kan. Bân AC. Sih, jâ' mandi. Ongghuwân ini. Odi'. Tes, tes, tes. Ma' nyamanan, iyâ. Tes, tes, tes. Padâ bân kulkas dua pintu, rè kan. Èbârebbâ'in. Èjhâng-onjhâng, odhu'. Cara akè ngembul operator, rè kan. Èbârebbâ'in, èjhâng-onjhângaghi orèng. Wuh, bânnya' jhâng-onjhângan. Kèng ta' langkong nyo'on sapora. Ghâlânon. Kèng sè abârebbâi dâ' sè abhâjâng. Kulkassa cellep. Sadhâkana macellep, kèng kalakowanna na' potona mapotthon. Ambuwi enjâ' sanèka. Tèngghâl sampèyan makè rebbhâ ta' patè rajâ. Tèngghâl sampèyan mon parlo makè sampèyan ngaholèn pèra' ghun 2 taon sakalèyan, bânnè sataon sakalèyan. Kèng pateppa' lakon sampèyan, palebur sampèyan asholat berjamaah. Sènga' tatakrana mapasèpa', ngajhi sampèyan, ngajhi polè Qur'anna, baca istighfarra, baca sholawatta. Intifa'ul walid bi ibadatil maulud, sawa'un wahaba thawabahu am la. Rèng seppo langsung mèlo ghânjhârânna ibadana na' poto. Èhosossaghin ta' èhosossaghin, langsung dâpa' ka rèng seppona. Makè bânnè aropa bârebbhâ. Bhâjâng ghânjhârânna èpadâpa' ka eppa' embun. Powasa èpadâpa' ka eppa' embun. Maca istighfar padâpa' ka eppa' embun. Pas ngoca', "Dinah makè ta' patè bânnya', dinah makè ta' dherres, mon rèsè' korbhân arè dâ' masalah." Alhamdulillah. Kan mon maca shalawat nariyah 11 kalè can ollè rejekkè padâ bân rèsè'. 4444, bânjir, ya. Bânjir, Pak. Ngemmeng, Pak. Ya, tapè kan 4444, bilâ sè marè mon èkadhibi', Kak? Bisa baca. Tapè mon èkabânnya'è, bisa. Kor jhâ' cè-rocè. Jhâ' rèng kadhâng èberri' saghâ ghuru sè mèra-mèra, ghuru saghâna kocok è padâ iyâ. Ora maca cè' bânnya'an. Maca nèng sakonè' pas ta' ngerrèng. Pangoca', "Marè, Bân." "Marè," kok. Padahal ta' marè, jhâ'. Padâ bân bâdâ khotmil Qur'an, ghuru èbâca sajuz èbâng. Nèng kancana ètotop, noro' ètotop kèya. Tanya'aghi, "Marè, Kè?" "Kok marè, kok marè apa?" "Ya marè notop jârèya." Para rabu. Dhâddhi intina, kaulâ mator mangkèn. Intina, bahwa rèng seppo ka'dinto molja ta' moljana karna amalla dhibi' bân karna kèng èporo'om na' potona. Èporo'om na' potona. Dhâddhi ajunan ka'dinto bisa moro'om rèng seppo sabâb kalakowanna na' potona. Mon pas na' potona nèka ahli berjuang nèng dâlem aghâma. Berjuang nèka bânnè morok, kè. Sampèyan, anu, makènè' ka perjuangan, kan. Mon ta' morok, pas bânnè berjuang. Can sapa? Mon nyombhâng ka perjuangan makè ta' morok, ta' la padâ. Jhâ' ta' jhâlân perjuangan mon tadâ' sè nyombhâng. Bukan èngghi, ya. Mon tadâ' sè nyombhâng. Nah, èngghi. Embi', bâ, parcoma, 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 mon tadâ' sè nyombhâng. Bâ, sombhângan pèssè. Bâ, bânnè sombhângan pèssè malolo. Embiyan nyombhâng santrè, nyombhâng morèd, ka madrasah, ka pondhuk, ghuru perjuangan. Mon ghuru mangkèn bânnya', kor la kenceng sè ngonjhângnga. Lulusan pesantren bânnya'. Lulusan sarjana bânnya'. Kor la kenceng mèyan sè ngonjhânga. Bânnya' mon ghuru. Madrasah mangkèn bânnya', anu, napa makè, anu, ghuru kènèng jung-rojung. Kèng mon morèd ka kamma. Ngonjhânga, lu jhâ' morèdda nè ngonjhâng. Empèyan mon ghun ta' andi' sè bângona madrasah, kor la kenceng sè sèyarna. Pola bâdâ sè dâri bârâ'. Untalkan. 500 padâ, 1000 padâ. Mon sè bengis, mon anta' èbukka' la, anu, roh, kacana. Bukka' arapa? Salana ta' nyombhâng, ta' èbukka' kacana. Aro bengis, roh. Palèng ta' patè ollè molaè ghu-lagghu kara. Mon sè cè' sopana, "Waduh, motor lecak di bârâ' ya, iku. Motor lecak ya, kana, motor lecak ya di bârâ', iku awan lèbât, alhamdulillah, kalangkong dina makè tabri', iku." Kalangkong yang bâk menyellet. Bisa, mèyan, bisa. Bisa, bisa. Nyarè donatur bisa. Enggak wajib ada. Bagian perokokan, ya. Bâdâ, bâdâ. Kèng mon morèd, dâ' kamma, ya. Mènta sombhângan dâ' emma morèd. Malarat, ya. Mangkana dâri kaènto sampèyan nyombhâng, ayo. Ka madrasah, nyombhâng ka pondhuk. Rajâ ghânèka parjuwangan ka panjhennengngan, ka? Parjuwangan. Sabâ'in. Ghulâ è compo' nalèkana Ahibba, Ahibba, ajâriyâ tana nèng è Jatisari ka Kè Maltuf. Kè Maltuf adhâbu, "Apa ko' èberri' tana rè dâ' remma, èngghi malè dhâddhi pasantrèn, Kèyaè?" "Iyâ. Kèng è dimma yâ santrèna, yâ?" Dimma yâ santrèna, yâ? Ghulâ wallahi, wallahi, wallahil azim. Ghulâ mator. Ana' abdhina, Kè. Pernah ta' pernah èsetorraghi bân abdhi. Ongghu adâ' kancana. Wah, nangès ana' ghulâ. Nomer 2 Hasyim sè para' akabin koro. Nangès, nangès. Jhâ' nangès, Cong. Nangès. Ghulâ pas ngoca' ka kaka', "Nyarèyaghi, Ka', ka dâjâna, Ka'. Mangkè sapa lepa toron, dâ'." Nèka ternyata mangghi, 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 mangkèn santrèn bânnya' ratosan. Èngghi. Apa? Sampèyan pas ngoca', "Yâ jhâ' ghun ghulâ dhâddhi wali murid." Wali murid nèka rajâ ghânjhârânna. Wali santri nèka rajâ ghânjhârânna. Mabhunga dâ' para kèyaè sè bâdâ nèka sampèyan. Torè, malem napa dhâggi'? Malem Rebbhu, ghi? Sèpa mon ghâbây, yâ. Yâ, pola dhâddhi, pola. Pola dhâddhi. Pamit, nomor la. Ah, jhâ' ghun malanjhâng jhânggu' malolo. Can Pak Hamid, lelècak, yâ, kok. Kompoy, sabâ', sabâ'. Èpatèrèn pasantrèn kèyaè. Madrasah kèyaè. Sabâ' tuh. Bhunga kèyaè. Hah, mon ghun nyombhâng pèssè sampèyan 100, 200. Lekkas tadâ', Ka'. Jhâ' pèssè. Pèsèt-pèsèt bersè. Pabânnya'èn sampèyan sombhângnga ka kèyaè. 100 juta umpama. Èpatadâ' saarè bisa. Lah, kabelli bahan bangunan. Oh, korang pèssè. Lekkas. Kèng mon pottra sampèyan pas sabâ', Ka'. Berjalan serra, èajhârin. Pas akhèrra ollè èlmo sè manfaat, akhèrra ollè èlmo sè barokah, maro'om ka panjhennengngan. Sobung omor panjhennengngan, èkèrèm terros. Ibâdâna langsung maso' ka panjhennengngan. Ta' karè long-molong. Jhâ' sakènga bisnis, ro, MLM ghânèka. Multi level marketing. Multi level marketing. Sè alako sè è bâbâ, sè ollè poin sè è attas. Apa ta' èsangghu ta', anu, perdagangan ghini èsangghu ta' ro-nèro ka ajaran Islam? Èngghi. Enga' mangkèn nèka. Sè hadir malem arè mangkèn nèka. Encan akal, polana la èberri' berkat bân tuan rumah, bân sadhâjâna dâri tuan rumah ampon. Ampon la èparèngè kadhi ka'dinto samporna. Can sampèyan, pakowa bhunga, yâ, sè katello ro, yâ, sè tadâ' omor. Iyâ! Kèng ta' langkong nyo'on sapora. Eppa' bân embu'en ghulâ bân sampèyan padâ bhunga mangkèn lem kobhur. Padâ-padâ bhunga. Loh, kok bisa, Kiai? Jhâ' rèng nèka sè abhândhâ tuan rumah. Ghânjhârân ka'dinto, Pak. Bisa bhâi antara sè nyombhâng bân sè èsombhâng dhâ-padhâ ollèna. Contona, orèng sè abhukaè rèng apasa. Napa pas ngala' ghânjhârânna sè èbhukaè rowa? Pas ta' mèlo sè èbhukaè. Sapa sè endâ' èbhukaè? Makè ghulâ jhâ' èngghi par-lapar dhi ghulâ ghi bâgi orèng. Ta' langkong èso'na lèngghi ka compo'. Napa? Buka bersama. Saporan. Ghulâ para' pegghâ' dâlâ lè'èr sè apasa. Paèbâghi empèyan ghânjhârân. Mon ngangghuy matematika SD, SMP. Tapè jhâ' rèng nèka matematikana Allah. Sèra orèng sè abhukaè orèng sè apasa, ollè ghânjhârânna orèng sè èbhukaè. Sè èbhukaè ghânjhârânna pagghun. Nèka nyaman pelipatgandaan. Karena matematika Allah itu tidak pernah mengenal pengurangan, tapi pelipatgandaan. Can rèng Kecamatan Pakong, kel-tekel. Bhender, bhender. Yudha'if. Yudha'af. Allah nèka lakon yudha'ifu liman yasha. Yudha'ifu liman yasha. Melipatgandakan. Sè ghâna sè èkalako ghulâ bân sampèyan yudha'af. Bahasan ghulâ kèng bâk ta' patè lebur mon èkèdhing, marobuk dâpa' ka akhèrat ghulâ. Marobuk. Bhârâng nèka ngejjhit sampèyan ghulâ. Kemma ma' abdhina. Dhâddhi sampèyan ghu' èpejjhit-ngejjhit dâri anon, Guru, dâri amal. Buh, masa? Kèng dinah jhâ' pas ngoca'an. Ta' langkong ghulâ ta' toman alako, tako' èpaburung, lobâr dhâggi'ân. Open Allah nèka, bellas, open, open. Cè' open. Bhâjâng nèng sakejjhâ', mon jemaah 27, ghu' lagghu', masyaallah, kora. Bhungana talèbât, pasa, ghu. Torè, jhâ'. Jhâ' ghun apasa saarè, pas jhâu dâri naraka 70 taon. Hadis sahih nèka. Saarè apasa, jhâu dâri naraka 70 taon. Mangkana ri'-bâri'na rèng kanto nèka 29 arè. Kalè 70. 2030. 2030 taon. Èngghi, 2030. Jhâu. Jhâ' na'-kana' mangkèn, jhâ' nya'-tanya'an. Jhâu. Jhâu, jhâ' nya'-tanya'an. Kèng mangkèn lèlèn ta' kèpè' lèbât abit ambu pasa, acora ma' manyemma polè ka naraka, Mas. Lah, nèka, masyaallah, tèngghi. Ommat Nabi Muhammad. Pasa'an marè, èberri' polè sareng Allah. Conto, Jum'atan. Majhâu polè dâri naraka. Sholawatan, istighfar, jhâu polè. Maghâ' semma' jhâu polè. Pokokna mon ghi' alakowa bhâghus, ghânèka sè bâk majhâu. Maghâ' la panas, ghânèka bâk jhâu. Bâ, bâdâ orèng sè ghi' ta' sadar, ghuru cè' ghembung aro sombong. Torot kè mangkè maso' naraka dâ' masalah mattowa. Dâri pottona orèng maso' naraka nèka, can. Dâri panassa naraka nèka. Nèka bânnè naraka nèka, mon nèng naraka nèka apoyya nèka bânnè matèra' ka petteng. Dhâddhi buta, Bu. Buta, Bu. Bân dâri panas apoy naraka. Jhâ' sakèngnga orèng marè pamaso' dâri naraka, ghuru, pas yobbhâr bâdâ nèng è dhunnya ngangghuy apoy dhunnya, ngèddhâ, can, dicellep, Adhu. Pangoca', "Ta' napa, Kè. Kor saarè, ko'. Mattowa." Saarèna, saarè nèng akhèrat, kènto 1000 taon nèng è pakong nèka. Ghulâ onèng bâdâ hadis riwayat Ibnu Majah mènabi ta' kalèpa. Orèng ta' andi' nèka sè sabbhâr, ahli ibadah, nèka ngadâ'ân bân rèng soghi sè padâ ahli ibadah ngadâ'ân maso' sowarghâ satengnga arè. Ngadâ'ân sè mèskèn ghânèka satengnga arè. Kèng satengnga arè ka'dinto ca'èpon wa huwa khamsumi'ati amin, 500 taon. Satengnga arè 500 taon, berarti kan saarè 1000. Tapè sè san ghulâ ghellâ', Sè sabbhâr ahli ibadah. Ya, mon ghighir malolo. Jauh, jauh, jhâ' nya-tanya. Jauh. Ghulâ bilân sala memahami anu. Apa sih? Memahami ghâruwa, pamator, "Kadal faqru ayyakuna kufran." Ghulâ asal memahami kassa' bahwa orèng fakir nèka pèt-mèpèt, rèng fakir nè, rèng miskin nè mon talèbât pèt-mèpèt dhâddhi kafir. Bi' ghulâ sangko kafir langsung kalowar aghâma. Dhâddhi mon rèng fakir, cè' fakir, kobâtèr maso' aghâma laèn. Ghulâ sanèka, ternyata ghulâ sala. Syekh Abdul Wahhab Sya'rani nèng dâlem kètabbhèpon. Sè koca' "Kadal faqru ayyakuna kufran" ka'dinto adalah sakhiton bi maqdurillah. Duka ka takdir Allah. Rèng miskin nèng mon ta' sabbhâr, takdir rowa èghighiri kabbhi. Mara, dâ' remma engko' kèng rè. Dâ' iyâ, ro. Hah? Padahal ko' wa'-towa'an. Ma' pas alè' rè ko' pas talèbât dâ' iyâ jhâ' engko' sè wa'-towa'an. Ghighir berarti kènè, Pak. Korang apa ko'? Iyâ. Jhâ' mon dissa' tahajjud, ko' atahajjud. Mon dissa' duha, engko' jhâ' la ta' ètemmo raka'atta. Kan mon ta' ètemmo raka'atta kan ta' abhâjâng, yâ, Ka'? Mon la ta' ètemmo raka'atta. Kèng biyasana, mon orèng ka'dinto emosinya tinggi, orèng nèka mon nambi ghighir sampè' ta' kèr-mèkkèr, ghuru. Padahal so' ta' maso' akal. Conto, taburjuk ka calathong sapè. Ghuru sala taburjuk ka calathong sapè, ghuru. Ghuru sè èghighirin, ghuru, para rabu ta' maso' akal. Matana sapa mowang calathong? È dimma bâdâ mata mowang calathong? Bâdâ sè lebur polè. Sè la nyala tatangghâna, sè sala patè'. Patè' korang ajhâr. Ghuru mon teppa' ka tatangghâ sè bâk sabbhârân. Nang-tennang ghuru makè koca'na. Bân ma' ta' pegghel, ta' pegghel, jhâ' ta' ngoca' engko'. Ngoca' sapa? Patè'. Yâ patè' sè korang ajhâr bân engko'. Apa ma' ghel-pegghel? Kèng can patè' pas ngoca', "Sala apa polè ko' rè la kana'?" Tapè mon teppa' ka orèng sè ridho terhadap takdir, bâdâ Ki Zulfa Mustafa, PBNU, acarèta, nèng Jhâbâ Tengnga napa Jhâbâ Bârâ' ghi, wallahu a'lam. Jhâbâ Tengnga ngara. Jhâbâ Bârâ' ngara. Ka'dinto bâdâ kèyaè ca'èpon èjuluki Kèyaè Alhamdulillah. Jhâ' adâ' dhâbu, jhân, "Alhamdulillah," molo, jhân, "Alhamdulillah." Anu, yâ, "Alhamdulillah." Dhâddhi bân ka tatangghâna èkoca' kèyaè, "Alhamdulillah." Sèttong bâkto bâdâ rèng dhâriyâ, pas èpalèbât nèng è songay sè bânnya' rèng binè' mandi. Bu, èntè' ghâllu. Bâ, ghulâ ta' bângal ghulâ ngorangè nambâ ini, dhâbuna Kè Zulfa Mustafa. Bu, ma' ngada-ngada, Ka'. Dhâbuna Kè Zulfa, Kè Zulfa Mustafa. Enten ongghu. Jhâ' nèka acarama bân kaulâ nèng è Pondhuk Pesantren Nurul Jadid Paiton, harla Pondhuk Pesantren Nurul Jadid è bâreng Kè Zulfa. Kèng bânnè nèng Nurul Jadid sè acarèta kènè, Kè Zulfa. Bâdâ nèng YouTube. Bâdâ kan? Bâdâ. Ah, pas lèbât è pèngghirra songay. Jhân sè iyâ-dhâriyâ nè, bâdâ remma marèn, Kèyaè. Bâdâ remma marèn. Abâ pagghun, jhân. Lèbât è pèngghirra songay, pas bânnya' rèng mandi. Alhamdulillah. Su'udzon sè noro'. Nah, ta' tembus kèyaè rajâ. Yâ ghâllu ra. Arè mon ta' tembus rè, can engko' rèya. Wa hadza min ziyadati. Akhirnya ternyata san parèksanè. Tadi itu kiai kok bilang alhamdulillah padahal melihat wanita yang sedang mandi. Saya alhamdulillah bukan karena melihat wanita yang sedang mandi itu. Tapi saya bilang alhamdulillah karena saya bersyukur anak-anak saya yang perempuan dan istri saya tidak usah membuka aurat seperti mereka, punya jeding dan mandi di dalam jeding. Alhamdulillah. Nèka polè. Kaulâ andi' ghuru asmana Kiai Haji Muhammad Hasyim Zaini Nurul Jadid. Sè acarèta ka kaulâ nèng Usman Berbetto. Ra Usman Berbetto. Mon sampèyan segghut andi' masalah anu, pastè acabis ka Ra Usman. Pagghun bânnya' sè tao rè. Nèka adhâbu, "Kaulâ lambâ' onèng ngèrèng Kè Hasyim. Parappa'an mèyos ka Tanjung, ya, Tanjung, ya. Kalowar pondhuk ka lao'. Lèbât dâlem, pas taburjuk ka calatthongnga sapè." Lah, kiyaè ghânèka, Kè Hasyim nèka pajhât la tadâ' mala-malaan polè, ca'-bâcaan polè, angèng alhamdulillah. Dhâddhi, jhâ' sakejjhâ', alhamdulillah, alhamdulillah. Lah, Kè Hasyim nèka taburjuk ka calatthong sapè. Ghânèka alhamdulillah. Lah, nèng Usman nèka ca'na kertek lemma atèna. Ma' alhamdulillah, jhâ' taburjuk ka calatthong, Kèyaè. Ma' bânnè innalillah, rè, kan? Kè Hasyim nèka langsung ajâwâb, padahal ghu dikertekkaghi. Ajâwâb, can jâwâbna sanèka. "Nanda," kan jhât bhâsa Indonesia mon Kè Hasyim. "Nanda, saya tadi bilang alhamdulillah itu bersyukur, walaupun kaki saya dikotori oleh kotoran sapi, saya bersyukur, alhamdulillah. Berarti ketika banyak kotoran sapi di sini, banyak tetangga saya punya sapi. Alhamdulillah," iku ah. Huh, malarat, ya. Malarat. Jhâu. Jhâu, jhâu. Dhâddhi makè ghighiri bân binèna, alhamdulillah. Wah, tama' sampèyan, wah, ngoca'. Terros, terros. Pamèrèng makè lè'èr jârèya marèn. Alah. Lesso, yâ. Karowa polè. Nabina kaulâ bân sampèyan ma' cè' sabbhâr, ta' ènggi? Saghulâ sè cè' sampè' samangkèn nèka bilâ maca nèka lepas ta' mangghâ, acora' pegghâ' orèng lè'èr. Karowa, Nabi sè adhâbu sanèka, "Syafa'ati li ahlil kaba'iri min ummati." Lah, ghuru kaulâ sè ta' dhugghâ. Tang petolong, tang syafa'at, rè. Bi' engko' èsadhiyâ'aghi, nolongnga tang mat-ommat sè rajâ dhusa, roy. Aku. Seller-meller ghuru, ghi, tolongnga, ghi. Ma' mon ghulâ santrè compo' sè malanggar malolo, ghuru akarettek kadhâng lemmatè, kok. Bilâ sè èamèttaghi kana' rè, ta' ètondhung, kèng dâlâ lesso jârèya saghighir dâlâ. Èpasaè la marè, èbâcaè rèya la marè. Pagghun bi' ghulâ, bilâ sè èamèttaghi rè can ghulâ. Ta' bisa, tan. Temma' Nabi ma' adhâbu sanèka. Ètolongna bân engko'. Agghu. Masya Allah. Jhâu, Kè. Jhâu. Bahaya, tuh. Dhâddhi, bâ'-abâ'ân nèka para rabu, ta' langkong nyo'on sapora. Kaulâ bân sampèyan nèka mangkèn nèka, arè mangkèn nèka, ta' ènggi? Arè mangkèn. Sè ler-meller nèka pokon ghi' atobhât, dâ. Pokok ghi' atobhât. Dhigghâl makè la cè' mellerra. Acora' ghi' katon bâdâ arepan, rowa. Amin. Ghi' katon bâdâ arepan, ya, jhunna Allah. Èngghi. Mangkana kaulâ bân sampèyan nèka ta' nèng putus asa. Ma' pojhur ta' èngghi andi' nabi kadhi Nabi Muhammad. Èngghi, na? Pas bâdâ rowa polè dhâbu. Aro sè maseggher ka kaulâ. "Ma min ummatin illa wa ba'duha fil jannah wa ba'duha fin nar." Ommat dimma'a bhâi jârèya? Kabbhi ommat, ommat sapa bhâi, pastè bâgi saparo. Saparona maso' sowarghâ, saparona maso' naraka. "Illa ummati," kecuali tang ommat. "Fa innaha kullaha fil jannah." Tang ommat rè kabbhi maso' sowarghâ. Pas ta' maca'a sholawat, iyâ. Malarat. Kèng nèka nè, pong-pong bânnya' kalèbun è attas. La bhittong nè bârbâ bighi' ghânèka. Kaulâ aberri'na perbandingan ka sampèyan. Nè, budi. Ta' langkong. Nèka ta' langkong. Empèyan mon adukung kalèbun, otabâ bupati, otabâ gubernur, otabâ presiden, sèra sè adukung, iyâ mon bâdâ bantuan, mèlo kadâ'. Iyâ, mon ta' adukung sè lakè ca'-ngoca'è, modhi. Ghu'-lagghu' nèng akhèrat sanèka. Empèyan mon adukung mèlo kadâ' dâri Nabbhi. Iyâ, mon ta' adukung, ta' patè maca'an sholawat, modhi, Ka'. Modhi, modhi, modhi. Kèng empèyan mon lebur maca sholawat, ghu'-lagghu' ngadâ', empèyan. Ngadâ'. Candhek kadâ'. Pas empèyan mah atanya. Atanya. Ta' langkong nyono. Pas empèyan atanya. Ma' bâ' onèng Nabbhi Muhammad, Kè. Bâdâ malaèkat tokang lapor, Ka'. Ka'dinto mangkèn fulan anan fulan. Ompama Abdurrahman, pottrana Abdurrahim. Mangkèn maca sholawat ka panjhennengngan. Ghuru pas èberri' bitoko, èko. Bitoko nèka karcis. Bâdâ kartuna. La kartu nèka èastanè Nabbhi Muhammad ghu'-lagghu', Kè. Insyaallah. Mandhâr saèa sadhâjâ. Mandhâr manfaata. Mandhâr barokah. Ayo la, anu, dukung pabânnya' mangkèn, dukungan. Sholawat, pabânnya' sholawat. Sholawat napa? Ya terserah, pon. Kèng tadâ' sholawat terserah. Sholawat Nariyah, sholawat Fatih, sholawat Jibril. Bâdâ sholawat nyamana Sajaratin Nuqud, molaè soghi sampèyan. Encan mon ba'da Isya soro baca 400. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. 400 èko. Padâ can, padâ bân orèng andi' bhungkana pèssè. Èngghi. Iyâ, mayo, alako polè. Iyâ, pamaca jiyâ malolo, ta' èontowa. Bhender. Èngghi. Nèka nèng è dâlem anu ka'dinto para rabu. Ponapa nyamana? Nèng dâlem sèttong ayat, kaulâ bân sampèyan maca'an nèka kèng segghut kaloppaèn. Kèng kaulâ èbâca'aghi bân kaulâ. Dhimèn Siti Maryam nèka ummina Nabbhi Isa. Ka'dinto kan èrabât majhâdhi'. Èrabât majhâdhi'. Nabbhi Zakaria, kan. Ka'dinto nalèkana ghi' bân parabânna. Ghi' jhât parabân la, kan, ta' toman parabân. Kèng pas andi' pottra, ta' towa lakè. Nèka ghi' anu, ghi' remajanya. Beliau nèka èparèngè kamoljâ'ân. Nèng è kamar nèka, wah, malolo. Bâdâ wâ'-buwâ'ân ghi' seggher, padahal ta' toman namen. Ta' toman namen. Dhâddhi, bâdâ wâ'-buwâ'ân seggher. Seggher, cè' seggher. Dhâddhi, sanè tanya'aghin para rabu, "Dhâri dimma jârèya bâ'ân jârèya? Dhâri dimma jârèya bâ'ân jârèya?" Lah, nèka ternyata para rabu, pas adhâbu, "Ka'dinto dhâri Allah." Tapi dalam ayat lain, dalam surat Maryam, dalam surat Maryam, ka'dinto kan èpakon sareng Allah, "Wa huzzi ilaiki bi jid'in nakhlah. Wa huzzi ilaiki bi jid'in nakhlah. Tusaqit alaika rutaban janiyya." Pas dhâbuna Allah, "Mara pagoyang jârèya, pagoyang. Bhungkana anu jârèya, bhungkana korma jârèya pagoyang. Paka jârèya bhâkal ghâgghâr, wa-buwâ jârèya sè ghâr-seggher jâ marèn ghâgghâr." Dhâddhi èpakon pagoyang, makè la andi' kakaramatan. Nèka ghânèka ghi' èpakon ngondhu anona korma nga' nèka. Artèna dhâbuna ulama, bâ'-abâ'ân makè la karamat, bâ'-abâ'ân makè la wali, alako. Yâ iyâ, Kè. Paham, ngghi? Alako. Mangkana mangkèn pesantren-pesantren nè oladhin. Untuk pengembangan ekonomi itu ding pesantren-pesantren mangkèn kejjhâ' mokka' nèka èpakon nèka kejjhâ' pesan anu, basmalah bâdâ, Sidogiri ro. Bagus bâdâ. Ghuru Banyuanyar. Èngghi. Bagus bâdâ Banyuanyar. Bâdâ ghâdhuwânna Bun Baru, bâdâ pesantren. Èng-aèng mangkèn. Kènè' sè sampèyan ghi. Tebât kan. Sesuai bân nyamana. Labin. Labin nè kan bâta, labini. Yang bi' orèng ghâbây jâ-ghâjâ'ân, labini ko. Labin, labini. Ghâruwa, ghâdhuwânna anu ghâruwa. Alumni Tabata. Ghâdhuwânna Ki Zubairi, cellep. Cellep. Santri, ghâdhuwânna Sidogiri ghâruwa. Jadi, apa nama, pengembangan ekonomi pesantren ka'dinto luar biasa mangkèn. Anapa? Mulai usaha, kita jangan tinggal diam. Jangan tinggal diam, bergerak, kaulâ bân sampèyan. Kaulâ lambâ' onèng èpanglo sareng almarhum Ki Suyuti. Kaulâ bilân panèka alako, ta' alako, na', ngajhâr madrasah anu, anu. Mama Bayuti adhâbu, "Mon engko' dhâddhi bâ'en, Cong, makè marongghim patoron, mon engko' njhuwâl ka pasar Blumbungan. Mon ghun kong-jhurukongan kadhâ' jârèya, makè sapa tao èko?" Abbhu. Buh, apa pokon kulâ pabisep ya. Monggo kong-jhurukongan makè sapa tao èko. Patoron ya' maronggi rè èko. Adhu, na'. Talè juwâl. Dhâddhi jân kaulâ, Masya Allah, mangkana pesantren kadhâng mokka' toko, mokka' napa, juwâl nèka, juwâl nèka. Itu memang tuntutan memang. Dhâddhi pas ngoca', "Jhâ' kèyaè abisnis." Jârèya lopot jârèya kana. Iyâ, bisnis tonton, makè sarong juwâl, makè napa la juwâl. Kan èngghi. Alhamdulillah, sampèyan nèka, sè alako-lako nè, sè berrâ'-berrâ' nèka lakona sampèyan nèng è sabâ sampè' dâlâ kantona, dâlâ kapalan. Dâlâ sampè' du-leddu kantona nèka. Ghânèka tanang molja, Ka'. Pernah lambâ' Nabi Muhammad nèka salaman polana paghâli, pas èparèksanè, "Lakona apa sampèyan?" "Anu bâto." Pas èsè tanang molja nèka. Sanèka, tanang molja. Marè neggu' sampèyan ka binèna. Ya' tanang molja neggu' awa. Kan anu sih, Nabi Muhammad tuh mengajarkan ke kita itu ternyata, "Wala takunu kallan 'alan nas." Sènga' bân iyâ jhâ' dhâddhiyân bân beban bagi orang lain. Jangan pernah kehadiran kita itu membuat orang susah, tapi kehadiran kita memang ditunggu oleh orang lain. Kan mon membuat orang susah kan sedih. "Oh, la dâteng polè ya iku." Wah. Aghellâ'ân. Sareng mon ngoca', ghulâ mon ngoca', mon bâdâ orèng ta' mènta soro berri'. Mon bân arè kè? Lah iyâ rowa. Mon bân arè kè? Lah, lah rowa. Kalau sè ta' patè nyaman, berarti jadi beban bagi orang lain. Saka'dinto pamator, mandhâr moghâ rajâ manfaat. Apa, pon jhâ' aghâjâ', mon ghellâ' aghâjâ' dâ' iyâ, na. Jhâ' ngono, jhâ' aghâjâ' kè kowa. Hah? Oh, biyasa kè, biyasa. Oh, malè ngonjhâng polè. Mon ambu laon, mon ambu tolghâs kan, pas penasaran, ro. Ambu bo' bân jhâ' ro'-noro' bân ta' èonjhâng bân tuan rumah. Sè èonjhâng ya, ya neng-neng rè, an bako nyelkong, neng-neng ra. Mayu aghâbây ana' sombhâng ka pesantren, mayu. Nah. Topoton sampèyan dhâri dhâddhi rèng molja, dhâri dhâddhi rèng barokah. Keluarga besar dari almarhumin almarhumah ka'dinto malar moghâ dhâddhiyâ orèng sè saè-saè sadhâjâ. Ghâl-dhingghâlna dhâddhi dhâdhingghâlan sè saè, malar moghâ ghulâ bân sampèyan dhâddhiyâ orèng sè husnul khatimah. Korang bân langkong nyo'on sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. يا حي يا قيوم، برحمتك نستغيث، من عذابك نستجير. أصلح لنا شؤوننا كلها، ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم تقبل وأوصل جميع ثواب ما قرأناه وما تلوناه وما عملناه من الأعمال الصالحات، وما تصدق به صاحب الحاجة هدية واصلة ورحمة نازلة إلى حضرة حبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين، وأرواح الأنبياء والمرسلين والصحابة والقرابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وخاصة نهدي ثواب ذلك إلى جميع من قصدوا وإلى جميع من ذكرت أسماؤهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم ووسع مداخلهم ونقهم من خطاياهم كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم بحق سيدنا محمد وآل سيدنا محمد لا تعذبهم وأعل درجاتهم. اللهم ارزقنا حسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة، واجعل آخر كلامنا عند انتهاء آجالنا قول لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم بفضله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. الفاتحة.